ki zordi nou vinn bann Ester, nou vinn Salomon, nou vinn David. Nou bizin pran nou lepe. Amen. Nou bann zanfan, nou pa kone, se petet bann profet, bann profetes, bann medsin, bann avoka. Nou bizin priye lor nou zanfan. Parski nou pa kone ki lediab inn mete devan. Gramatin, mo pe kondir, enn ti marmay, enn aksidan inn arive devan. Me lediab, kan zot pe dormi, se la ki lediab rantre fer so bann zafer. Gramatin, kan to leve, to pe gagn aksidan, to al get dokter, li dir to gagn kanser, to pa ti ena nanye pourtan. Enn ti marmay to gagn kanser, enn ti marmay to gagn timer, enn ti marmay to andikape. Konpran? Nou bizin vreman fer Leternel vinn premie dan nou lavi. Amen. Amen. Parski nou Bondie, li dir nou pardone, me li dir, gard sa revanz la pou mwa. Amen. Se mwa ki pou fer revanz pou twa. Me kouma li pou fer revanz pou twa? Kone to priye revanz. Amen. Bondie, mo pa pou fer nanye kont li, mwa. Ok, mwa, mo pardonn li. Me mo anvi to vanz pou mwa. Amen. Seki touy mo fami. Seki pe fer sorselri pa pe anvi nou viv. Seki pe fer mwa perdi travay. Seki pe fer blokaz dan mo lavi. Mo anvi to exterminn zot, Bondie. Amen. Parski si to pa exterminn zot, si Bondie pa exterminn zot, nou pa pou kapav viv. Nou pa pou kapav ariv sa oter la. David, Salomon pa ti priye koumsa. David ti dir, Bondie, mo bann ennmi pe fatig mwa. Gramatin tanto mo pa fer zot nanye. Zot lir Som inpe. Hein, zot lir lerwa, king. Li dir, Bondie, me sa bann dimoun la pe atak mwa. Zot pe mok de mwa. Zot pe fer mwa dimal. Zot pa pe kapav les mwa trankil. Bondie, vanz twa, Bondie. Aleluya. Fer to lazistis dan mo lavi, Bondie. Ki sorti, Bondie fer lazistis dan to lavi, dan lavi to zanfan. Amen. To pa kapav vinn sa bann kretien ki res asize. Tou bann gran legliz aster. Tou bann gran legliz. Zot asize. Zis vini donn kas. Enn ti marmay to fer, kan zot pe sante la, normal, Bondie pou kontan. Pou ena lonksion. Apre ki arive, pena nanye. Apar sante, enn tipe lonksion, pena nanye. Twa to tanp di Sintespri, twa to bizin lonksion la. Amen. Le Sintespri dan to lekor, twa to bizin lonksion la. Kan to ena lonksion, to pou kone kan to ena lonksion, li tre fasil pou to kone. Kouma pou kone frer ou ena lonksion lor ou? Ok. Kouma pou kone si ena lonksion lor ou? Mo dir avek koumsa koumansman. Disernman. Frer, pa per. Ser, pa per. Tousala li bon. To pou kone ki ena vre lonksion lor twa, to enn gran paster, to enn gran profet, kan dimoun pa kontan twa. Si tou dimoun kontan twa, to pena lonksion lor twa. Kot mwa, zot gete par TikTok, tou vwazin vinn kont mwa. Zot pran 50 vwazin pou vinn lor enn sel dimoun lor mwa. Mo pa fer zot nanye. Zot anpes mwa rant kot mwa. Anpes mo kaka rantre. Ena kes vandredi la, ena mo kes kont zot. Kan dimoun pa kontan twa, pa kapav get to figir, to kone ena lonksion Bondie. Amen, amen. Kan tou dimoun kontan twa, may twa, to kone to pe viv kouma zot. Wi, kan to ena enn ta kamarad tifi, to ena enn ta kamarad deryer twa, to pena lonksion lor twa. Depi zenn, mo dir, Bondie, kifer dimoun pa kontan mwa? Mo lekol, bann la pa kontan mwa. Mo asiz trankil, bann la pa kontan mwa. Zot pa get mo figir. Mo lakaz, parey. Lekol, parey. Mo al deor, mo al travay, parey. Lerla Bondie dir, kan to ena lonksion Bondie, to priye gramatin, to priye, bann dimoun pa pou get twa. Legliz mem pa pou kontan twa. Konbien legliz pa kontan mwa, parski mo vini, mo dir laverite. Lerla zot dir mo enn sorsie, mo enn fos profet. Zot zoure, zot maltret mwa, zot pous mwa dan legliz. Mo dir, Bondie, ki to bann dimoun pe fer? 97% dan legliz, bann fos kretien. Amen. Zot sorti dan relizion, zot vinn asiz lor sez, zot gete, apre zot ankor fer palab. E, sa profetes la vini, get so groser enn kout, li vilin, get li enn kout, li met so makiyaz, get li enn kout, li enn Jezebel. Konbien dimoun fer palab koumsa dan legliz? Mwa, mo gagn sa bann koze la. Amen. Me kan ou prezant Bondie, ou bizin vinn malang malang, ou bizin met enn bot santi pi ou vini. Ou bizin, ou seve bizin sa kalite, wi. Ou vini parski Bondie kot li ete, enn ta kristal. Bondie li prop, Bondie li santi bon. Bondie so bann anz ena lor, ena bann pier presie. Nou ki fer nou bizin vini, to bizin pa makiye, kretien, to bizin to enn Jezebel. Sa la dir twa to enn Jezebel kan to makiye. To pa pe al dan konpagni laba, to pa fer kiksoz ki pa bizin, to pe pres pou to Bondie, to zoli. Amen. Met to makiyaz, met to linz, met tou to bann zafer, abiy twa bien, pa expoz twa aster. Mo abiy mwa bien la, mo trouv mo lazam la. Si mo pou al lamer, mo met mo lazam deor, pa enn problem, mo pa kapav met churidar al lamer. Kan nou vinn dan prezans Bondie, kisannla dir twa pa makiye? Kisannla dir twa pa vinn zoli devan to Bondie? Kisannla dir twa ramas to savat kan to al maryaz, ki to pou met to savat nef, to pa met to zoli savat, to vini dan to prezans Bondie? Alor, Bondie donn twa kas pou met twa zoli. Amen. Met twa zoli pou to pres laparol. Amen. Mo kapav vinn sinp kan mo pa prese, me kan mo prese, mo abiy mwa bien. Amen. Amen. Kan mo fer TikTok, mo met tou giling-galang, mo long, tou mo mete, parski devan Bondie mo le paret zoli pou pres laparol. Mo pa to fol, si ti. Mersi Die. Nou, nou bizin zoli devan nou Bondie. Amen. Guys, Bondie kontan kan to kontan twa. Amen. Labib dir twa, kontan to vwazin kouma to kontan twa. Si to pa kontan twa, to pa pou kapav kontan personn. Si to pa kontan twa, to pa pou kapav kontan to misie, to madam. Si to pa kontan twa, to pa pou kapav ena kamarad. Kamarad ena enn limit. Hein? Pa fer zot vinn telman pre, e apre lerla zot met twa dan trou. To vre kamarad se Bondie. Amen. Amen. Ki pou fer zot konpran? Nou ena enn gran Bondie. Nou ena enn gran Bondie. Nou bizin telman kontan nou, parski Bondie ena enn rezon, ena enn ler li met nou, ena konbien letan li met nou. Si to pa ariv 40, 50 an, to pa ankor fer nanye dan mision ki Bondie ena avoy twa. Ler to pe mor, lerla to dir Zezi pardonn twa. Ki to'nn fer pou Bondie? Aleluya. Prefer dan to zenn az. Mem bann garson pa get twa, les zot, avoy zot, me fer to travay. Kan inn ariv ler to pou marye, kan inn ariv ler to pou gagn garson, to pou gagn tifi. To pena pou viv kouma lemond. Pa dir twa vinn mon per ou ma ser osi. Hein, to bizin abiy twa bien zoli, tou bann la, abiy twa bien. Reprezant twa bien devan Bondie. Napa vinn malang-malang. Apre, mo trouv boukou kretien, zot demann kas. Demann kas, mo dir zot, hein, nou fer experyans la. Zot pa rod travay, zot dir twa Bondie pou donn zot parski zot enn prinses de Leternel. Hein? Me to bizin pa travay, to demann kas tou dimoun. Enn zour, mo amenn enn tifi prese avek mwa, enn kouzinn mem, li al demann 50 000 dimoun, 50 000 roupi, bann dimoun. Bann dimoun la dir mwa, sa tifi la kote pran kas ar nou. Mo dir, me mwa, mo pa pran kas, kifer ou donn li kas? Mo demann ou kas? Ou pa kapav akoz ou enn kretien, ou Bondie Leternel, ou al demann kas dimoun. Travay. Aret fer pares. Ekout mwa bien. Mwa, mo ena bann gran sertifika liniversite, tou sa bann zafer la. Kan mo pena travay, ou kone ki travay mo fer? Mo travay kesier. Omwin kas pe rantre. Mem enn ti travay to kapav fer. Dimoun riy mwa, enn travay pou to fer sa. Ena fami dir, "Ah, to kesier, enn travay pou to fer sa." Di moman to pe travay, to pe gagn to prop kas. Sa ki inportan. To pa pe fer lame devan dimoun. Amen. Bondie donn twa to lafors, to kouraz. Debout lor to lipie. Aret dir, "Ayo, si to ti kone konbien mizer mo'nn pase." Tou dimoun pas mizer. Di moman nou met nou lipie lor sa later la, nou sorti dan nou mama so vant, nou mizer inn koumanse. Amen. Bann malediksion nou fami, inn tom lor nou. Se twa, mwa, ki bizin kas sa bann malediksion. Amen. Amen. Aleluya. Nou pa kapav dir akoz nou mama, nou papa. Wi, zot inn fer dapre zot. Me twa, aster ki konn Zezi, fer dapre Zezi. Amen. Nou pa kapav pran nou sor, nou met sa lor nou granparan. Zot, zot fason zot viv, li kouma. Amen. Si zot bann paran ti bann sorsie, dir Bondie, koup sa bann lien la ant ou ek sa bann dimoun la. Parski so disan koul dan twa. Ena bann anset lontan, mo'nn dir sa osi lor TikTok, Zot fer bann pak avek bann demon dan lamer, dan ler, dan dife. E ki ou ena delo, later, lamer, ler. Kat eleman ki Bondie inn kree. Bann sorsie, zot servi sa kat eleman la pou fer twa dimal. Anba lamer, ena bann prizon. Se la kot to rises ete. Bizin priye ki Bondie tir tou sa bann rises dan sa prizon la, e amenn. Amen. Lor later, bann dimoun, zot servi bann sorsie, zot pran later. Zot fini ranz enn ti serkey, vinn met to nom lor la. Zot met to nom dan sa anba later la. Zot fini priye tel zour, tel dat, tel mwa, tel ler, to bizin tonbe, to mor. Li inportan to pran inpe later devan to laport, to priye. Met inpe disel lor to later, lav to later. Pran sa later la, koz ek to later, parski to Bondie ki donn twa sa later la. Bondie dir Abraam, kit to papa, kit to fami, mo pou amenn twa dan enn later ki mwa mo swazir. Later, li koze. Later ena vant, li manz tou to benediksion. Kan bann sorsie priye, pran so benediksion, touy li, pran so rises. Later, li tande. Hein? Zot kone bann dimoun ki zot fer, zot alim enn ti zafer, enn bann fason brownie, zot fer tousala. Tousala, zot pe koz ek later. To ena pouvwar pou koz ek to later. To ena pouvwar pou koz ek to delo. To ena pouvwar pou koz dan ler. To kone dan ler kan to priye. Daniel ti priye pandan 21 zour, li ti zene. Premie zour mem, Bondie fini reponn li. Me letan so lapriyer inn al dan ler, ena trwaziem lesiel la, deziem lesiel, kot bann demon ete. Zot inn blok sa anz ki ti bizin amenn sa mesaz la pou Daniel. Zot konpran? Amen. Dan ler, ena bann demon. Savedir kwa? Si to pa pe viv selon volonte Bondie, kan to priye, bann demon pou arete. Daniel ti viv selon lavolonte de Die. Kanmem sa bann demon inn aret so benediksion. To bizin priye. Tou bann lespri dan ler ki anpes to benediksion, Bondie dekapit zot o nom de Zezi. Amen. To bizin servi bann lot teknik. Aleluya. Hein? Wi, bizin servi bann lot teknik. Lemond spiritiel li telman for. Ena telman kiksoz malin ki traverse dan lemond spiritiel. To bizin for pou konpran. To bizin Lesintespri pou konpran. Amen. A minwi, a 1 er dimatin, a midi, 1 er dimatin, 3 er dimatin, ena bann laport ki ouver, spiritiel, bann portay apel sa, portal. Kan sa portal la ouver, savedir ena enn laport ant lemond spiritiel e lemond fizik. Se la kot bann demon rantre fer zot tranzaksion ale, e bann anz Bondie rant dan sa portal la, li vini, li gard, li donn bann mesaz, li ale. To konpran? To bizin kone ki ler to priye. Tre inportan, to priye an tou tan, me minwi, midi, 1 er dimatin, 1 er, tre inportan zot priye, mem 3 er. Li tre inportan ki zot pran omwin enn labitid. Ena dimoun zot fer li. Ant minwi a 4 er dimatin, priye. Si zot kapav ant 11 er a 4 er, pa dir zot priye toule 5 er tan. Bann sorsie, zot fer li. Bann sorsie, zot pa kouma nou kretien, ti mama gagn somey al dormi nou. Bann kretien, bann sorsie, 11 er zot koumanse. Si pa ariv 4 er, 5 er, zot pa pou ale. Nou kretien, nou gagn somey. Osi, depi nou gagn somey, nou fatige. E nou fer enn ta zafer. Lediab vini, li donn nou enn ta sousi. Kan ariv aswar, pa kapav priye. Dir Bondie, tir sa, tir sa bann lourder la. Amen. Amen. Nou bizin kapav priye lane 2025, ant 11 er a 5 er dimatin. Amen. Guys, si zot pa pran zot lavi oserye, ou enn mama, me mo bann zanfan pa kapav priye, ou priye pou zot. Kan zot ankor zanfan, zot pa pou kapav leve. Amen. Et par la grâce de Dieu, moi, depuis très jeune âge, le Saint-Esprit touche moi depuis l'âge 16 ans. Mo leve minwi, mo priye. Mo pa ti kone ki so linportans. Nou dir Bondie donn bann zanfan lintelizans. Mo pa ti ena personn kretien dan mo fami, mo tousel.